Śląski Pokédex. Axiu. Axiu to jest taki mały drach ze sztacheclem na łebie, czerwonymi augenami, 2 kłami na placu i małym ogonem, co by pulok Asha. Ten zielony gad z zębami dropie drzewa, co by puszek okruszek i no on tak zaznacza swój plac. Więc Ash powiedział, że u planktonów takich jak on też tak będzie robił, dlatego szczona chałupy i go notariuszowi, że to je jego. Kły tego Pokemona są nowe, się gibko regenerują, więc ludzie je wykorzystywali jako kisień noże, tak samo jak zdjęcie Asha jako nawóz do pokrzyw. Axiu lubi się bawić na szpilplacu, żre jagody i zoft z gumi jagód, chociaż wszyscy wiedzą, że jedyne gumi to są gumiklejzy. Mimo że gryf nie wygląda, to ma najniższa statystyka specjalnego ataku, więc jak ma coś pokazać smoczego, to ciśnie Curik do drapania drzew razem z kocikiem. Na 38 levelu Axiu ewoluuje we Fractura. Ten szczękotopór ma topór we szczęce, jak nazwa mylnie wskazuje, umie łamać kamole, więc pierogarze pitają jak go widzą. Jego kły już się tak nie regenerują, więc przy rzekach ciulo się z Bisharpem o plac kamoli, Kai Brock przyjmuje zakłady. Bez te 2 kły, Fracture, kroi rzymły i inne żarcie na pół, Kajmoksywa jednorazowo Krajzyga. Na 48 levelu ewoluuje on we Haxorusa, czyli upancerzonego smoczego jaszczura, Kajmu na pysku niezniszczalne topory i potrafi nimi przecinać całki metal, nawet melmetal. Pomimo ostrego pilnowania swego placu, Haxorus jest fest gryfny, bo mieszka na grubie, kaj żre minerały, ale bez witamin, bo tego najwięcej mają nasze szwarne freliki. To by było na tyle, dzięki żeście byli. Pamiętajcie, żeby dać szłapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem, w którym napiszecie, którego następnego Pokemona chcecie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.